ka dyan, Agila. Yan. Nay! Natawa naman ang aming baby. Dilaan mo, Tita Parlin. Dilaan mo. Dilaan mo. Yun. Yan, yan. Dali. Harold, pangit muna. Harold, pangit. Paano ko yung Harold? Paano ko yung Harold? Yan. Kuya Harold muna, Kuya Harold. Dilaan mo, Tita Mayan. Dilaan mo. Dilaan mo. Dilaan mo. Dila, ikaw, dila. Dila.